dhārayāmi. Ime kho pana āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannūpannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya upasamāya sammukhāpanīyo āratabbo sativiññūho āratabbo pamādiyo āratabbo paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā tassa pāpiyyasikā tīmalakkho hoti. Uddisāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā tatthāyasmante pucchāmi: Kho yathāpurusassa rucci, yampi pucchāmi: Kho yathāpurusassa sati, yampi pucchāmi: Kho yathāpurusassa purisati, tatthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddisaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddisā cattāro pārājikā dhammā, uddisā terasa saṅghādisesā dhammā, uddisā dve aniyatā dhammā, uddisā tiṃsa nissaggiya pācittiyā, uddisā cattāro pāṭidesanīyā, uddisā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddisā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddisā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddisā sekhiyā dhammā, uddisā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Yatthakka tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddisā āgacchanti. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivartamānehi sikkhitabbanti.